Кӕсай ӕмӕ дӕ ныв куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ контролировать хъуамӕ кӕнай, куыд рӕсӕгджын у, передний план, задний план мӕ целиком общий хъуыддаг куыд хъуамӕ уой. Цалдӕр азы размӕ Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы байгом нывгӕнӕн студи. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Гӕбӕраты Барис. Ацы студийы ис бирӕ курдиатджын сабитӕ, фӕлӕ нӕ се хсӕнӕй рахицӕн кӕнын фӕнды ӕвзонг чызг Тараты Иренӕйы. Иренӕ ахуыр кӕны дӕсӕм къласы. Студийы архайы фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕндзӕм къласы онг нӕдӕр хатыд, ахӕм курдиат ӕм кӕй ис, фӕлӕ йын куырыхон ахуыргӕнӕг райхӕлдта йӕ мидтыхтӕ. Мӕхӕдӕг мӕхи хъӕдӕй не рбастӕн, фыццаг ме мбӕлттӕ райдыдтой ардӕм сӕн. Ма мын загътой, ма байгом и нӕуи нӕ зыдтон. Ма сбастам ма уӕдӕй сӕн. Дальний родственниктӕ дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй усхахх ласа, уый тыххӕй сма у необычный дзӕбӕх. Ма ном баззайа адӕймагы ном. Любимый та мӕн Ирын недавно кӕдон сарӕзтон, уыдон уарзын фылдӕр. Уый тыххӕй ма иннӕтӕм куы бакӕсон, уӕд ӕй хатын сымах бирӕ фӕхуыздӕр дӕ ӕмӕ уыдон уже мӕ зӕрдӕмӕ нал ссӕуынц. Гӕбӕраты Барис куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ Ирена дисы бафтыдта, йӕ куыстытӕ сты бӕрзонд ӕмвӕзадыл, ӕмӕ дзы сомбон рацӕудзӕн дӕсны нывгӕнӕг, зӕгъы зындгонд ахуыргӕнӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ын тыхджын бирӕ ххуыс кӕнӕм. Чингуытӕ нӕ, бирӕ-бирӕ нывгӕнджытӕ мӕн иудзинад ссӕуы ӕмӕ йӕ нывтӕ тыхджын дзӕбӕх сты абоны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ирена ныртӕккӕ хорз кусы. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы хахх адарддӕр кӕна. Мӕ мах афтӕ сараздзыстӕм, мӕ хъуамӕ баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй дзӕбӕх нывгӕнӕг рӕсугъд нӕ Ирыстонӕн. Иринӕ зӕгъы, зӕгъгӕ йӕ фӕнды йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын республикӕйы ӕддейӕ, цӕмӕй йӕ дӕсныйад ноджы хуыздӕр райхӕла. Ӕз тынг бауарзтон ацы хъуыддаг ӕмӕ мӕ фарс лӕууынц мӕ хиуӕттӕ дӕр, зӕгъы ӕвзонг чызг. Йӕ куыстыты хсӕн уӕлдай кӕй уарзы, уыдонӕй иу у Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры байгом. Рагӕй фӕстӕмӕ театр уыдис сыгъд ӕмӕ ног сарӕзтой. Уӕдмӕ фӕндыд йӕ раныв кӕнын. Мӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди, кӕй сарӕзтой ног театр, ахӕм рӕсугъд стыр. Курдиатджын чызг ӕрмӕст ныв кӕнынмӕ нӕу, йӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у хӕрзӕгъдау ӕмӕ рӕвдз ахуырмӕ дӕр, у коммӕгӕс ӕмӕ уӕздан. Тараты Иринӕ у тынг зӕрдӕргъӕвд, коммӕгӕс сывӕллон. Дӕсӕм кълас ахуыр кӕны ӕмӕ йын ис ӕнтыстытӕ ӕрмӕст ныв кӕныны хаххыл нӕ, фӕлӕ ма уарзы ирон ӕвзагмӕ литературӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ, иннӕ предметтӕ дӕр, куыд йӕ бон у, афтӕ сӕ цӕсгомджынӕй архайы ӕмӕ ахуыр кӕны. Фӕлӕ ахуырӕдтийӕ у ӕгъдауджын, хистӕртӕн коммӕгӕс ӕмӕ тынг уӕздан, уӕзбын сывӕллон. Хуссар Ирыстоны зӕххыл ис бирӕ ахӕм курдиатджын кӕстӕртӕ. Алкӕцыдӕр дзы у йӕхирдыгонау хӕзна. Ахӕм фӕсивӕдӕн хъӕуы хорз фӕндаг равзарынӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй сомбон бӕрзӕндты хӕссой нӕ райгуырӕн Ирыстоны ном. Джиоты Оксана, Куыдзиты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».